guys. Halo. Ijam halo. Halo. Hai, aku mau beli squishy. Yuk. Kita lagi di hari-hari. Jadi lagi nyari sampo penting kakak. Ini yang kecil aja. Iya itu. Sini biar aku taruh. Enggak jelek. Wah ini ada squishy carrot. Bukanlah bercanda. Sorry tanahku ketutupan. Nah, ini ada sendal butut. Lagi beli spon. Ini gede banget. Hah, kayak squishy. Udah beli segini. Maka jajanan mak. Dia aku permen. Oke guys, jadi aku pengen nyari sampo penting dan mamaku ke sana. Ternyata ketemu. Yang mana? Yang ini. Coba cium. Ini alpukardo, Neng. Jadi yang ini hitam. berarti. Yang hitam. Cari. Ini ya. Ini buat rambut aku nih. Baru beli kan. Jadi ini ya guys. Sampo pentingnya. Ini pegang. Cari mamaku. Oh itu. Nih. Ini abatul. Hai. Ijam hai. Ijam hai. Hai. Oh iya. Hai. Ma. Kita lagi di ITC. ITC Fatmawati ya. Jadi aku udah keluar dan ini aku lagi di TV gitu. Ini ada milik telepon nih. Film ya. Jadi ada pertama, kedua, ketiga, keempat. Jadi aku videoin ini sih. Jadi aku lagi di sini. Maka Anda berhak dengan tinggal. Ini aku udah. Sekarang aku mau turun. Lagi naik ke lift. Dan itu squishy-nya. Di situ tempatnya. Fokus. Nah. Ayo. Rumah. Jadi ini dia squishy-nya. Wow. Mantap. Slow. Ayo, tuh. Ih, keras. Tapi pegangin dulu dah ininya dah. Wow. Ini, wow ada strawberry. Kopi banget kan temen-temen. Ini mah Divani punya yang ini nih. Ini. Beli yang ini mak. Nanti dulu aku. Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa, aku mau makan. Aku udah beli. Sekarang aku mau makan. Udah nyampe di KFC. Ini bukan KFC, yang KW. Ayo sini. Nih. Yaudah. Ini sama dia. Aku ayam ya. Jadi aku mau makan. Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Bye bye.